dzisiaj rano niespodzianie zapukałam do mych drzwi. Wcześniej niż oczekiwałem, przyszły te cieplejsze dni. Zdjąłem z niej zmoknięte palto, posadziłem vis-a-vis. Zapachniało, zajaśniało, wiosna, ach to ty. Gdyby wiosnę można było witać w tym roku dokładnie w niedzielę miesiąc temu, to by było prawdziwe powitanie, ale dziś pani wiosna miała inne zadania. Przeganiamy dzisiaj deszczową, brzydką pogodę. Mamy nadzieję, że naszym przejazdem rowerowym pobudzimy wiosnę, spowodujemy, że drzewa się zazielenią, brzydka pogoda odejdzie. Bo rzeczywiście pogoda dzisiaj wyjątkowo nie rozpieszczała. Przy palącej się marzannie można się było chociaż rozgrzać. Ta jednak nie była wrzucana tradycyjnie do warty z mostu Rocha, bo to podstępny przeciwnik, który nie powinien być w tym roku wysyłany w świat. Wszystkich nas łączy to jedno zmartwienie koronawirusa, które jest globalnym wyzwaniem. Dlatego dzisiaj ta marzanna była właśnie w jego kształcie. I została unicestwiona na samym moście. W ostatnich latach poznański pogrzeb zimy przyciągał tłumy. W tym roku było to niemożliwe, ale tradycja została podtrzymana. Tradycji stało się zadość. Pogrzeb zimy i rowerowe powitanie wiosny w tym roku, pandemicznym roku, odbyły się w edycji pandemicznej. To jest bardzo ważne, żeby podtrzymać tradycje nasze lokalne, poznańskie i tym samym powiedzieć, że wrócimy za rok, spotkamy się i wydarzenia publiczne, zbiorowe, masowe będą w Poznaniu. Obecni na moście Rocha rowerzyści życzyli sobie też więcej urzędniczego zrozumienia i inwestycji takich jak ta, która w zeszłym roku została po latach walki zrealizowana na ulicy Kościuszki przy Starym Browarze. Jadąc tutaj rowerowym powitaniem wiosny, jechaliśmy trasą wzdłuż Kościuszki. Jechaliśmy w tym miejscu, gdzie jeszcze do niedawna straszył znak rowerzysto przeprowadź rower 70 metrów. Nasze postulaty? Przyspieszenie, kolejne rowerowe inwestycje. Wiosna, ach to ty. Prawdziwa wiosna ma nadejść z końcem marca. Według synoptyków w przyszłą niedzielę temperatura ma już przekroczyć 10 stopni Celsjusza. Krzysztof Czub, Puls Dnia.